mencari kayu kapatan, baiklah dapat dibawa pulang. Nasibnya badan punya diambil kayu kapatan, nan masa iya jo ayat jarang berendah, abri tungku ditangisi, ayat matu pembasu video amarantang tali pada jauh udang lantabau, wesa manjat tak barang. Batinggal surang badan
Ay, arisan yo pintu basa nanta bayang urana jatuh badarai amatu tasira tangi jago kamu aram